আরে আসুন, আমরা ঢুকে যেতাম না একটু। হ্যাঁ। আরে আসো ভাই। আসো ভাই, আসো ভাই। এই আসো ভাই। হ্যাঁ? Hambai chini media person rokno, norok phung simi chini loge loge tongma bai, tabuk chwng specially chini koktwma tei awaimung, o kainwi media channel rokno norok chwngno loge rima bagwi. Tini chwng tabuk saphung chwng sit-in demonstration tongwi tabuk chwng sarigo 3:30 bajo. Tabuk chwng SDM no chini Tipra Motha ni wngwi chwng memorandum rwlaikha. Tini chini ek number demand o tongo chini Greater Tipraland, tei second tongo chini CAA 2019 abono batil khlainani tei NRC no chalu khlainani tei chini Kokborok no chini language no chini Roman script o tei Bharat ni Songbidan ni ostom ko include khlainani bagwi chini omorok demand tongo tei chini ADC village committee ni je election amo dakti dakti khlainani bagwi chwng oro o dabi rokno twi chwng memorandum rwkha chini Ambassa SDM madam no oro. Hwnkhe memorandum rimani yagulo tamo saka SDM? SDM bo saka bo nainai hinwi, bo to aswk ko amoni bagwi Greater Tipraland ba bo amoni twi bo sai manglak, bo ayang bini high authority rokno bo rinai hinwi janoknai hinwi bo saka. Ani bumung khe Pradip Kumar Reang, ang 47 Ambassa Block Committee ni secretary, tei ani loge tongo ani Tipra Mothani chini central ni vice president Srimoti Mangwnangjwk Biswapati Debbarma, yang tongo Surjit Mok, chini YTF ni central ni chini secretary, tei chini ani loge tongo chini district ni secretary, ani khe mama kwlaio, Mama Nondo, tei ani loge tongo chini dagoto Nilkanti Debbarma, bo block ni secretary. Hambai.